Goşdardarê erjayê ma bi yewna yo bernameyê Panoramaya Zazakî, Kirmanckî, ekranê Çarpel Medya de verba şima de yê. Mêmanî nê bernameyê mi birêz Sîdar Bîngöl, siyasetmedar, birêz Feyzî Çelîk, nuştox, awukat, analîzker û birêz Mehmet Selîm Uzun, sey her wext ma pîya bername raye ra benî. Temaşakerdeyê erjayê, no bername de zî ma wazenî pêameyîşê beynatê SDG û hukmatê Sûrîye de vinderê û rewşa Rojawanê Kurdîstan na nikayên ser o. Rayna Başûrê Kurdîstan de se beno, se nibeno. Îran û ma vajî helwesta tewra Amerîka verba Îran, rewşa Îran ya pêroyî û rewşa Rojhilata Kurdîstanî û Bakurê Kurdîstan zî rayna, îşte, ma vajî prosesa bêteror ya Tirkîye ku dewlet name kena û na çi hal de ya, çi rewş de ya, înan ser o ma vinderê. Şima heme xêr amê, sarî çiman ser amê, mi vîr kerd. Xêr mîyan de bi Şeyxan. Eyvallah, sarî çiman. Xeyrî mîyan de, silamî kena, temaşekerdoxanê ma rê zî silamî kena. Çiman ser o, ma zî spas kenî. Temaşakerdeyê erjayê, seke şima zanî, 29ê aşma Çile de binatê SDG û hukmatî Şam ê Sûrîye de yo pêameyîş virazîya. No pêameyîş 30ê aşm de ame eşkera kerden. Tayê, tabî, maddeyê muhîm ê nê peymayîşî estî. Ez înan ra tayînan îta de, yanî, biyarî ziwan, eşkera bikerî. Ya muhîm herb, yanî ma vajî agirbest ame îlan kerden, yanî şer vindert, no zaf çîyo zaf zaf muhîm o. SGD, hukmatî, yanî Şam vano ma yo tumen Heseke de, dumarê Heseke de yo tumen awan kenî û na tumen de hîrê tabur awan kenî û nê hîrê taburun endamê înan, ma va çekdarê ey, nê hîrê taburun çekdarê SGD bî. Lê gereka înan ser o cigêrayîş bêro kerden. Kamigo hukmat hetê xo ra talike nivîneno, înan bigîro. Tirkîye de yo mudet, yanî zaf zaf vira bîye, Tirkî vanê güvenlik soruşturması. Yanî cigêrayîşo emnîyetî. O yo tabur zî girêdayî Heleb, Kobanî do bêro awan kerden, endamî nê tabur zî hancî çekdarî SGD bî. Û heme çî asayîş vanê, hêzê ewlî, emnîyet ê zerrê bajaran, yanî bi wezîrtîyê karê karanî zerrî ra ê bêrî girêdayen lê ê ku heta niha wê derê uca de kar kenî ê bî, la nika ra hem hukmat Sûrîye, ma vacî, endamî xwu, memurî xwu zî şawitî uca. Nê di rojanê peynan de hem Heseke de hem Qamişlo de inî çekdarê hukmatî Sûrîye bi çekanê xwu, bi erebayanê eskerî kewtî nê bajaran û endamî hukmat ê asayîsî tedeyî, heta tabî serekî emnîyet ê Heseke zî mîyan de û wezîfedarê wezîrtîyê karanê zerrî zî tede Heseke û Qamişlo de kombîyayîşî viraştî. Îta de qisey kerde û bi asayîşa pîya mi pîya het, yanî vanê ma îta de newe ra yo, yanî yo sîstem rene, asayîşî îta entegre wezîrtîyê karanê zerrî bikere. Û rayna heme daîreyê sivîl dezgeyê sivîl ke heta nika bi namê çî, îşte otonomî, îdareyê otonomî girêdayî bî, bi dewleta bêrî girêdayen, pa xebatkaranê xo ya, nika xebatkaran nêbedilnî, lê eşkera nîyo, yanî dewlet Şam çiqas memuranê xo zî, karmendan zî xo zî tayîn kena, o zaf xuya nîyo, belli nîyo. Pero bîn ra çîyo zaf muhîm, heta nika 15 serr o ke ma vac îdareyê otonomî mekteban de dîploma dayê wendekaran, nê dîplomayî bêrî qebul kerden. La nika pê heme perwerde bi Wezîrtîyê Karê Perwerdê ê Sûrîya bêro girêdan. Cuwa verê zî Ahmed Şara 13 madde yo çî eşkera kerdibi. Îta de vano ziwanê kurdî sey ziwanê, yanî Sûrîye yeno qebul kerden la perwerde sinî bo, o zaf eşkera nîyo. Yanî sey Tirkîye, yanî vano ziwanê kurdî eşkeno bêro perwerde kerden, perwerde de bêro şixulnayîş, bêro musnayîş. La ziwanê sey ziwanê dayîk fermî mekteban de bêro wenden an zî sey Tirkîye sey dersa weçînayê tayî, an zî her kes kamî ku biwazo kursanê taybet ak, kursanê taybet de ziwanê kurdî perwerde biko, no zaf eşkera nîyo. O heme koçberî ke heta nika koçberî ku ma vac bajarê xwu, dewê xwu, kê xwu terk kerdo kî cayanê bînan, nê koçber bieşkî. Belê, kek Feyzî, ti hem huqûqnas î û muheqeq ti na pêameyîş wendo, ti se vanî no derheq de? Kek Seyîd Xan. Yanî no pêmayîş ra vêşêrî zeg tîya de muxtirayê esto. Ze wextê deyao eminî SDGî. Gerek nê wextî mîyan de geregê ney bîyarê ca. Tîya de yanî nê ti vanê Qamîşlo de, Hesekî de hîrê jew tumen ro bibo. Nê tumenî rê hîrê tuwaya ra teşkîl bi. Nê de eminî rê SDGî ra teşkîl bi. Ama tîya de zeg prensîbên dewleta Sûrîye yo, prensîbê Tirkîye tîya de vana Sûrîye de otonomî ma nêwazenê, federasyon nêwazenê. Yew dewlet, yew artêş vanê, dewlet mîyan de di teney artêşî nêbenê. Labelê ewro mi çîyê fam ke, nika Sûrîye de heme ca de cayêg hukmatê Sûrîye tede o, heme caya de, mesela Dera de, Deyrê Zor de, zewmbî caya de, êg uca de leşkerê yê cî, ê şarê uca yê yanî. Mesela jewo ge Reqa ra, Reqa ra bo, Reqa de girwê xo keno. Jewo ge Dera de bo, Dera de girwê xo keno. Nêna no eminê, no prensîpê xo eminî rê jî qebul kerdo. Vanê Hesekî de, êg Hesekî de, êg Kobanî de, ê de Kobanî, ê de uca girwe bikerê. Nika ê wexto girwe bikerê, nê de girêdayîyê hukmatê Şamî bê. Yanî nameyê nîna rojî, nameyê nîna rojî o do SDG jî nêbo yanî. Elbet. O do zeg girêdayîyê hukmatê Şamî bo, ze wezîrê pawitişî esto. Belê. Nê wezîrê pawitişî hebê ardimkarê ci estê. Nê ardimkaran de ci ra jew rojî Kurda ra bo, yanî SDG re o do bibo. Ey ser ra ê de têkilîyê ci pîya virazê. Ê de nêna zeg emendê nawendê Şamî rê girê de. Yanî maaşê nêna, parê nêna Pêro êdî destê hukmatê Şamî ya bêrê eme. Yanî tîya de zeg çîyêndo özerk ya zî otonom çinî yo. Kişta eskerî de ze îdareyêndo zeg xususî tîya de beno. Yanî tirkî vanê îdareyo îdarî otonomî. Otonomîyo îdarî tîya de beno. No do, no model no tenya eskerî rê nêbo, yanî memurîyetanê bîna pêrna rê jî o do bibo. Yanî Tirkîye de senî merkezê dewlet, yanî o do qural, eminê xo, qaîdeyê xo vejo, o do yanî qaîdeyê de pêro nawendê Şamî de êdî bêrê girewtin. Nika dewlet de hîrê erkî estê. Jew ze yasaya vejeno, tirkî vanê yasama, jew jî yasaya ramneno, eyna rê jî vanê yürütme, fina yargı esto. Nika tîya de tenya kurda rê kişta eminî rê, yanî kişta îdareyî û ze yürütme, rayîrîyayîşî rê îmkan dano. Yasay êdî Şam de bivijîyê. Yanî êdî senî hereket bikerê, êdî gorê yasayanê Şamî êdî ney biramê. Yanî tîya de nê Rojavayê Kurdîstanî de êdî Rojavayê Kurdîstanî ro nêşo, yanî qandê heremdê xo de yasay jî bivejo. Fina no hukmat ro tîya de zeg dadgehî, hakimî êdî sebê. Yanî no jî muhîm o. Çunkî uca de însanî mîyanê ci de, fina înan û dewlet têkilîyê ci de dawayî rê, dozî rê bibê, nê de senî hal bibê. Tîya de jî qe qisey nêbîyo. Ez vana no jî o do emin bo, yanî o do êdî fina merkez ra çekerê. Yanî nê hakimê û mahkemeyî êdî kotî ra bê. Yanî hewna belî nîyo, yanî ez texmîn nêkena êdî uca ze nawendê Şamî ra êdî çekerê tîya de. Nê fina wexto hemen dadgeha, mahkema de o do kamcî ziwan bêro qisey kerden. O jî ez winî texmîn kena belî beno, çunkî wexto ke emin beno, kes şeno emin ya ze qiyasê virazo, Başûrê Kurdîstanî ya. Başûrê Kurdîstanî de vano ke ziwanê kurmancî û erebî ziwanê Iraqî yo, yanî fermî yo, resmî yo. Qandê ci heme ca, mesela nika cao kurdî estê, uca de hakimî, mahkemey ziwanê kurdkî de ze biryaranê xo kenê, fina emnanê qeraranê xo danê, ze darezendinê xo jî ê ziwanî ya kenê. Tîya de, yanî no ziwan ro çiçî bo? Yanî nika ma wexto ziwan vanê ke ziwan wexto fermî bo, gere heme çî de fermî bo. Yanî zeg eminan de, kursan de, îşte emin de, mahkemayan de, ze meclîsan de heme ca emin bo. Yanî nika ê hêdî hêdî winî sankî, yanî kurdî tîya, tabî ki durum qolay nêbi yanî. Tîya de kemanîya eminî jî esta tabî ki. Îdareyê ze Vakurê Sûrîyeyî û emin Rojhilatê Sûrîyeyî jî îdareyê ci jî esto. Zaten înan bi xwu jî ewro Sîpan Hemoyî hebê agahî dayê, vatê ma yê zege öz eleştirîyê xwu danê, xetayê ma jî estê. Yanî îna wina vatê, vatê ya heta belkî Amerîka ro tim û tim peynîya ma de bimano, ama winî nêbi. Fina Îsraîlî zeg hebê meseleyê xwu, pirsgirêkê xwu hal kerdî tepîya se, yanî eminê nê cebirnanîna, cebirnayîşê ney emin de Heleb dike. Heleb de uca de zege pêamayîşê 10ê adarî dima, 1ê Nîsan de jî pêamayîş bibi, gereke asayîşê eminî Helebî destê kurda de bîyayê. Uca ci dest ra girot, fina ci ser o ablûqa estbi. Uca de hebê bol neheqey bî. Yanî mesela emin çîyo, yanî zege heqanê însanî rê mugayîr Çîyê winayînî winî jî bi. Nêna ra hesab jî hemin nêbi. Qandê cîya wina bi. Ama qona no jî esto, kes şeno wina jî vajo. Mi kişta huqûqî ra daha vêşî va. Kes şeno wina jî vajo. Yanî agirbestê de Kurda hebê yanî wext jî qezenç ke. Yanî ze dîplomasî de Kurda weş kay ke. Ez vana tîya de nê dîplomasî de rolê kek Mesut Barzanî jî bol vêşî estbi. Ez vana naya tepîya jî eger çîyê bibo, yanî kek Mesut Barzanî û îşte îdareyê ê Başûrê Kurdîstanî ro do, ê zeg yanî garantörê ney o. Çunkî eminê têkilîyê emna Barzanî Tirkîyeya jî rind o, emin ya jî, Şara ya jî rind o. Yanî nê hîrê eminî, nê hîrê ze paytextî ze üçgen şeklinde bî. Ez vana kiştê ra jî tabî tesîrê Ocalanî jî esto yanî. Yanî nê eminî, nê wezîyet amayîşî de tesîrê Ocalanî jî esto. Ez nika ney vaja, kek Seyîdxan. Belê. Spas kena. Mi yew madde muhîm xwu vîra kerd. Yanî gorê no pêameyîşî heme çavkanî, yanî heme çimê petrolê, ma vajî, dewletîyê erd ê bîn teslîmê hukmatî Şam bibî û heme bêrî gumruk û meydanê tîyara Qamişlo de esta, teslîmê hukmatî Sûrîye bibî. O, yanî ma heme zanî, ma îta de bî, Ewropa de bî, ez bi xwu hemen hemen yew di heftê ma her roc şinî şiyayîşan, şinî demonstrasyonan, şinî çalakîyan. Kurdî heme dinya, yanî wariştî pay. O segê kek Feyzî va, birêz Mesut Barzanî zaf, zaf yo, yanî xebata muhîm kerd, xebata yê dîplomasî, Graham di qisey kerd, yanî nika zaf rojnamevanê û analîzkerî Tirkîye zî dibêj, vanê kek Mesut Barzanî Franklin Graham di qisey kerd. Graham çî waşt, yanî yo çî bido senatoyê Amerîka, yo pêşnîyar bido senatorê Amerîka ku Tirk, Kurd bêrî qerkerden, yo kampanya zî bî a heme dinya de. Pero bîn ra anc, yanî nuştoxa Tirk ê Al Monitor Amberîn Zaman zî nuştibi. Kek Neçîrvan Barzanî zî zaf zaf xebat kerd û Mesrûr Barzanî zî. Yanî hukmatî Başûrê Kurdîstan heme, yanî ya zaf yo xebata pîl kerd ke Kurd nêrî qirkerden. Seke ma heme zanî, leşkerîyayê Sûrîye dormarê Heseke, Qamişlo, Kobanî girewtibi. Yanî Kurd yo bi qatlîyama ri bi ri bibî. No qatlîyam, no qirkerden, no jenosîd, yanî ma eşkenî vac, hêna zaf Başûrê, hukmatê Başûrê Kurdîstan bi manî, bi engel. Nê serranê peyînan no tenê yo cewab, cewabo kilm to ra paweno, vajê kek Selîm. Nê serranê peyînan zafê Kurd vanî, yo qisim Kurdan tabî. Yanî berê îdeolojîyê xwu vanê Kurdan rê dewlet lazim nîya. La ma dî ke yanî tam dewlet nêbo zî, nîm dewlet bibo zî, yo statü, yo dezgê Kurdan ê muhîm, çiqas yo rolo muhîm kay keno. Ti se vanê kek Feyzî, Kurdan rê dewlet lazim nîya? To mi rê va? Erê. Ya mi gama verîn va, yanî xora Ocalanî 27ê Şibatî de vatbi, Kurda rê dewlet lazim nîya. Kurda rê îşte özerklik, otonomî, federasyon lazim nîyo. Yanî mi rê tîya de ze netîceyê ney girewtî. Ama tîya de zek to va, yanî nîm dewletên de ma esta ama xeylê çî ke. Yanî nika tenekê dewletên de xoser bîyayê se, o do daha rind bibîyayê. Mi rê yanî bê dewletê zor bena. Eger eme jî çinîye bîyaye, yanî no Başûrê Kurdîstan jî, Mesûd jî, Mesûd Barzanî jî çinîye bîyaye, yanî îşê Kurda do tenekê daha zor bîyaye, qirkerdişên do gird ro peyda bibîyaye. Yanî tîya de xeyrê dewletbîyayîşî esta, çunkî fina tabî ki Kurda jî tîya de wariştî xo ser, yanî tesîrê înan jî esto. Sifte tehlîkeyên do gird est bi, ama hêdî hêdî en kemîyê ci de no tehlîke jî ravêrd. Yanî mi rê gi tîya de hewna garantîyê nê karî çinî yo yanî. No, vanê ya, to dî vanê no mîr ro hewna vêşî aw warazno. No pêamayîş ro senî bibo, senî nêbo, o vernîya ci bellî nîyo. Çunkî Tirkîye modelê go Tirkîye de beno, vano wa heme kotî de Kurdî estê, wa uca de jî bibo. Yanî winî emin keno. Yanî bi dewleta, bi zorê wa ney emna rê, yanî dewleta ser o emin kenê, anê ca. Fina wina jî esto, yanî nika tîya de Amerîka gerek hend ma suçdar jî nêkerê. Nika wexto gi zege menfaatê Tirkîye û emna Amerîka, ti Kurda bêrê Amerîka ver, Amerîka do emin bigo mitefikê xwu yê giranî, yanî ê NATOyî o do tepşo. Fina tîya de emin jî esto, yanî mi rê tesîrê Siûdî Erebîstan jî xeylê esto. Siûdî Erebîstanî uca de zege emin de rojhilatê Firatî de eşîra rê verî vat vige şima SDG ya pîya bê. Yanî winî ci rê destûr dabi. Eşîrê uca jî zege eminê ci ê eşîrî, zey ênan merdimê înan jî Siûdî Erebîstan jî estê. Uca Siûdî Erebîstan, ez winî emin kena ki no emin wedarîya tepîya se, yanî ze ambargoyê Sezarî wedarîyay tepîya se, ze dengey ravêrdî kişta şaray. Tîya de mi rê ge eminî jî şayê, zege SDGyî şayê, yanî zey dewletêna hereket bikerdê. Şayê bivatê ez dewleta Sûrîye jî ez a yanî. Mesela nika wexto ki Almanya de yeno, yanî kesî vîrî vano mesela Batı Almanya, Doğu Almanya. Wexto Doğu Almanya awan bi, Doğu Almanya jî dewletê bi, Batı Almanya jî dewletê bî. Nêna şayê uca de nêşayê belkî dewleta Kurda îlan bikerdê. Şayê rojhilatê Firatî de dewletên da Sûrîye ya newe, yanî başkentê ci jî ze Hasekî şayê îlan bikerdê, eger winî bikerdê, Îsraîl ro jî ci rê belkî destek bidayê, Elewîyê Sûrîyeyî jî êdî ci rê destek bidayê, fina eminî Dûzîya ro jî ci rê destek bidayê. Êna, înan bol firsetî ci dest bî, nê firsetî tim û tim û emin ke, yanî meşrûîyetê înan jî şarê de beşerî bi, zey dewletên bi, nêşa bikerê. Yanî Kurda rê dewlet, yanî nê çaxî de bol yanî îmkanî amey qapî ver, keberî ver, ama no jî emin nêke, yanî nêşa emin bikero. Ez ney jî, ez eminî jî esto. Yanî no vanê ya ma ro qalê ey jî bigire, bê terorî Tirkîye esto ya. Mi rê tesîrê ey jî esto yanî. Mi rê yanî qet tiro yanî eminê xwu ra, qet gorê reel polîtîkî ti nêşê dewletê ronê jî, ti mîlet rê, qederê mîlet ti nika ra nêşenê belî bikirê. Ti nika ra nêşenê vajê ya mîleta ma rê ez dewlet nêwazena yanî. Qe utopîk bo jî gerek no armanc tim û tim lîderandê ma, partîyanê ma dest gerek bibo yanî ha. Yanî eger ti ney ra vato ti rê waz bibê se, o çax eminê to nêmaneno, ze armancê to nêmaneno, însanî to rê bawerî nêkenê, êdî senî yanî gorê kamcî asabîye êdî emin tekoşîn bikerê yanî. Yanî mi rê ge fikrê dewlet wa tim û tim ma de bibo, Yanî gerek kes eminê ci, zeg marşê xwu, gerek bayrağênda tenya bibo, ey ser ra o ze eminê fikrê dewletî gerek tim û tim her mîletî de bibo ki zeg hişmendarîya ê mîlet bişo dewam bikero. Spas kena. Kek Selîm, yanî eynî pers hem tu rê zî, yanî dewlet, nîgo vanê dewlet lazim nîya, bi çi armanca vanê ma rê dewlet lazim nîya? O Rojawanê Kurdistan ser o kek Feyzî hetê ma vacî îşte maddeyana binê, yanî analîz kerd. Hetê sîyasî ya, o yanî ma se bikerdêne, yanî kurdanê Rojawan se bikerdêne, nêamênî na noqta? Yanî gorê mi, kek Sîdar ra zî, yanî na pers muhatab kek Sîdar o zî. Yanî gorê mi yo firsata tarîhî vîyert, kewt kurdan dest, eşkayne qenîye bo federasyon an zî otonomî, yanî yo statü bigirî. Yanî nika ma raşt vaj yo statü çin ya. Kek Feyzî tay çî vayî, yanî o gorê mi o îdarî otonomî zî nîya. Tene memurê ucay kurdî. Yanî memurê ke uca de kar bikerî, a leşker ke kar bikerî, kurdî, nê teber, nayê teber yo statuyê înan çin ya. Ti se vanî? Seyîd Xan, ez nêwazena zaf derg bikirî ama ez persê tu ra dest pê bikirî. Nika mîyanî kurdan de, çar parçeyê Kurdistanî de û seraserî dinya de ê ke vonî kurda rê dewlet lazim nîya, nê girêdayê yo xetê, girêdayê xetê Îmraliyê, xeta PKK, paradîgma Abdullah Ocalanî. Teberî nîne de, ê ke von kurda rê dewlet lazim nîya, ya zî kurd wext dewlet viraştiş nîyo, maqul sebebîn îstî. Ma vacî beno gi yo zengînî, dewlemendî kurdan Îstanbul de, Îzmîr de, Antalya de fabrîqeyî îstî, yatırımî îstî, yê menfaat yê gore belkî yo dewleta xwu serbîyayîş nîya. Wexto vajî ez dewleta xwu ser o yo dewlet nêwazena, rasyonel bingeyî est, ekonomîk û sîyasî bingeyî est û nê kesî mona ya nê Kurdistan estê, inîn ki fehm kin, sebîn bîn ki fehm kin. Kek Feyzî ra, zaf raşta va, o eşkeno vaco ez dewlet niwazena, ama heqî çin o vaco kurdan rê dewlet lazim nîya. Ha, ez îz bîreya noxta, nika bi inîne ki fehm kinî, yanî hem ekonomîk hem sîyasî û hem rasyonel bingê û sebebîn îstî. Ama nê Abdullah Ocalanî, paradîgma Abdullah Ocalanî, ayêk xetê Abdullah Ocalanî di şinî, xetê entegrasyon Îmralî di şinî, inî yo îdeolojîk retorîk o. Inî îdeolojîk retorîk yenê çî Abdullah Ocalan ra yen. Abdullah Ocalan binge de qarşî dewlet o. Yanî qarşî dewlet nîyo, semê Tirkon, Erebon, Ecemon, Farison heq yin est dewlet û qarşî dewletê yin nîyo, qarşî sinirûnê yin ê gî mewcudê qarşî inîz nîyo. Semê Kurdan a qarşî dewlet o. O von Kurdî tarîxen, tarîxî olarak nameya merhale ke sey mileton bîno heq tayînkerdiş qederî xwu bibo, dewlet awan bikirî, wina yo komel, yo cemat nîyo, nimo no tarîxî sevîye, en raro musaît Kurdon rî welato hê tede, o welat de entegrê komelî, yanî cemat ê welat û dewlet ê welatî bî. Û enê ra zî vonî demokratîk entegrasyon û muqabilî dewlete de komunal demokrasî yo, semedê Kurdan a komunal demokrasî yo, çîyo Rojawan de bi zî xwura no bi, komunal demokrasî û komunal demokrasî omê têhet demokratîk konfederalîzm virazîyena. Ene îdeolojîk paradîgma Abdullah Ocalan ya û Kurd mehkum kerd, 6 milyon însanî rey donî, na pratîk ma vênenî, no govde Kurd o, ma na reya peyen de zî dî ki meydanan de vonî yeke, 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 gelê Kurd yeke, Kurdistan yeke, torî nîya zî mehkum na pratîgma bî. Uci ra yena, ya zî yo bingeyî çin o, Kurd normal, no hedîso peyen de seraserê dinya de sey yo manîfesto dinya ra Kurdan îlan kerd ke ma miletê, ma welat ma est û sey mileton bîno heq ma esto ke ma xo bi xo qedir xo tayîn bik û îdare bikir û no zî dewletwaştiş o û kek Feyzî va ke ya avone bi hunzar giron şikir ke Başûr est, hunzar giron şikir ke çend siyasetmedar ma yê Kurd estê ke mudaxale kerde. Xelq nêvêneno ke dewletbîyayîş çi mana ya. Hunzar giron pratîgma Abdullah Öcalan var. Ma biyar, badî jû ma bêrê ser ke no hadîse eslê xo de pratîgma Abdullah Öcalan îflas ke, da îflaskerdiş. Ez kem sêr pîyamîyayîş HSD û çî ser o zî vajî. Şamî, tabî di hetî na pîyamîyayîş estê. Yo, a raştê rewş zaf xirab bî. Yanî mantiqî, rasyonel, realîstîk bi ke Kurdî no adirbestiş virêşt, da qebulkerdiş. Aslında Şam Tirkon nêweştên. Bi zorê dinya zî Fransa û dewleton bînon zî Başûrî mecbur bî adirbest virêşti, Kurda qatlîam, qatlîam û pîl ra raştê zî qedînê. Na noxta de ma spasdarî kom destegî bîyo dinya de, Başûr rê. Yanî Tirko û cîhadîst, îdareyê cîhadîst ê Şamî weşti ge sinî ge heyf Gaza bigîrî, heyfî xo sobna cêyon bigîrî, Kurdon qir bikirî. Yanî ey ra Kurd mecbur bî, Kurd hol kerde ge o adirbest viraşti. Na heta hol o, hem firsat, hem wext qezencî, hem qetlîam ra qedîyê û sewbîna rayîr zî raşt nêbi. Heleb xo verdayîş xelet bi. Bingeyî çinîye bi. Xeletîya pîlî gê rojo virîyen ra, rojawanî Firat ra gê rew ra pê îradeyê xo bivicîyên. Konjektûr dinya bedilya. Parîs de Îsraîl, Fransa, Amerîka, Îngîltere, Tirkîya wext omê têhet peyman virêşt. O roj ra pê belû bi ke konjektûr hem dinya de hem bölge de aleyh Kurdan do. Gê na konjektûro newe, no xarîto newe rind biwonyen, yin bi xo hazirê xo bikerdyen, hêdî hêdî quwet uca ra bivityen, sîlah xo uca ra bivityen. Û gê hesab bikerdyen ege eşîr Erebo, kek Feyzî va eynî otiro. Hem Amerîka tira va, hem Suudî Arabîstan tira va û pereyên dê. Û seg Serok Mesûd Barzanî va, wexto Esad ib, Esad ra bî. Wexto DAIŞ umê, bi DAIŞ ra bî. Amerîka umê, DSG umê, bî DSG ra. Ey ra gê hesab bikerdêne ki no çî yen yin sere. Ey hîrin îdeolojîk ki paradîgma yin ra yena. Yanî birarê miletan, gelan, komunal demokrasî nê çîyûne nê Rojhilato Mîyanîyen de nêvîyerênî. Ey ra zî raşt a, kek Feyzî va, ez zî tewr ra tesîr îdeolojîk paradîgma Abdullah Öcalanî tîya fîzîkî nêbû se îdeolojîk paradîgmayê zaf rol kerd. Hema ra zî ser o esto. Heta nê ra niqedî Rojawan id yo binge û saxlam nêvirazînî. Ez bîreyê ser zaf derg nikir, a bîn ser na peymane. Yanî îdarî, mahalli yönetim belkî keşkîn vacî. Yanî mahalli îdaron de Yo muxtariyet belkî esta, ewî zî yo garantîyê çin ya. A raştê yo garantîyê çin ya. Yanî ne Tirk, ne rejîmo go Şam do, ne mantiq yin, ne îdeolojî yin, ne sîyaset yin, ne zî fiîlî helwestê yin rar nêdona gi uca Kurdî bibî war yo nasnameyo gi di seviyê beledîyan de zî muxtar û ozerk o, ey zî nêd. Ey ra, yanî Kurdî gê her heta hazirî bi dewam bikirî û seba neyî gê quwet xo bidî yewbîn. A herî muhîm îdeolojîk paradîgma Abdullah Ocalan PKK ra vicî ki mi gore no yo şikîyayîş viraze. Sek tirkî von kırılma. Na saet ra pê Kurdî Rojawanî YPG zî tede nika ra pê bibî miletperwer bibî. Yanî o îdeolojîk paradîgma bingeyê zemîn yê uca zî nimende. Û o peyman bi teferruat merdim vac îcab iz niken, yo garantîyê çin yo, di akerden yo, çi wazen teref xo gore şîrove kên, hîrê girêdayê quwet yo, girêdayê denge yo, girêdayê konjektûr yo. Konjektûr dinya de leh Kurdon reyna bedilîyo, belkî, ama îdareyê Trump û sîyaset Amerîka nika bi dewleton ra îtîfaq keno û Rojhilata Mîyonîyen de zî tercîh xo kerd Amerîka, Îsraîl û Tirkîyayê û Sûrîye zî teslîm Îsraîl û Tirkîya kerd û nizdî ra gi Îsraîl û Tirkîya, Erdogan û Netanyahu zî gi Trump biyar têhet, Kurd hesab xo nêbikir. Ama konjektûr bibedlîyo, yona rewş yena werte. Ez nika ehend vaj bes o. Belê, spas kena. Kek Sîdar, yanî eynî pers, Kurdan rê dewlet lazim a, lazim nîya, çira tayê vanê Kurdan rê dewlet lazim nîya? O Rojawanê Kurdistan de na rewşa nikayîn ser o û pa nê pêameyîşa se vanê? Sekirê mi kek Selîm ra zî va, pers kerd, yanî ma Kurdanê Rojawan se bikerdayêne niamêne na noqta? Belê. Ez serî de embazanê xo rê zaf silam kena û şima rê, şexsê to de Çarpel Medya ra û temaşananê Çarpel Medya ra zaf zaf teşekur kena. Û ay însanê kî ma sêr kenê, silam û hurmetê xo jî înan rê şawena. Nika keko, ez ne erzena o hêl, ne erzena no hêl. Yanî amo merheleyê de kî henên, yanî 50 mîlyon, ma vanê 50 mîlyon, tey vanê 60, 70 mîlyon Kurd estê. Kurdan, yanî dewlete Kurdan rê zê şitê maya înan helal o. Yanî Kurdî eger ortê nî vergan de wayîrê dewlete nêbê, Kurdî nêşkinê xo xilas bikerê. Sykes-Picot şî sedsala çi yo? 20an de. 20an de. Nê, nê. Yanî ju asrê peymaneyê Lozanî şî. Înan kî no 100 sal cover o welat, o herêm daha doğrusu, ebe cetvel tey kerdî wayîrê dewlete, ama Kurdî nêkerdî dewlet. Dewletbûna Kurdan Kurdan xelas kena. Ez to ra vajî, heta kî Kurdî serê axa xo nêbê wayîrê dewlete, rastî Kurdî her daîm ge Îran lap dano piro, ge Tirkîye, ge Sûrîye, ge Iraq. Tabî heta nika Kurdî qey nêbî dewlet? Tamam, ma vajim 100 sal nay ra ver, yanî wextê Şêx Seîd, pardon, Şêx Mehmûd Berzencî bigem, peynîye de mesela Kurdistan Tealî Cemîyetî û Kurdistan Azadî Cemîyetî. Ya qayt ke, kek Sêdxan, împaratorê Osmanî haw şono, her kes zano haw şono. Ama ma kurdan wextê Împaratorîya Osmanî de jî firsendê de pîl ma çî kerd. Ravîyarna, yanî vîyart. Ya, ma vêrna ra. Qey? Vîyarna yanî. Ya, ma vêrna ra. Qey? Teyîna waştêne îstîqlalîya kurdan, teyîna vatêne nê ma tey Osmanîyan. Mesela Seyîd Abdulqadir Efendîyî tey Osmanîyan va ma hereket bikin. O şî. Wextê Şêx Mahmud Berzencî de, yanî ti şo, yanî tey Îngilîzan herb bike, dewlet biwaze, nêbeno keko. Na peynîye de hîris û çend serrî yo Kurdîstana Başûrî azad a. Firsendê de zaf, zaf pîl ame meydan. De facto ame meydan û Amerîka ve xo anayasa zagona Iraqî viraşte, Herêmê Kurdîstan, yanî dewleta Iraqî bîya dewletekî federe, Kurdî bî wayîrê heq û huqûqê xo. Ama mixabin, mixabin, yanî di partîyê ma yê serekî nîyameyî pêser, heta nika çîyê, yanî roj ve roj verba dewletbûnê nêşî. Wellahî ez emîn a. Eger ey di partîyê ma yê serekî, yanî YNK û KDP, eger serba dewletbûne, dewleta serbixwe, yanî biwaştêne, nika ma rewna bîbî dewlet. 32 serrî yo, 1990 ra bige heta nika hew bî 35 serrî. Ya. Ha ti qaytê jî kena, hîna, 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 hîna di herêmî estê uca, hîna di ordî estê, hîna di îstîxbaratî estê. Yanî şeklen hukmet esto. Yanî ez nika kam dewletbûne nêwazeno? Pekî Selîmî va, î ke dewlete nêwazenê Kirdan de Abdullah Ocalan o. O dewlete nêwazeno. Verde ra jî dewlete nêwaştênê. Henî Birleşik Bağımsız Kurdistan va, ebe hezaran xortê Kurdî şî, serba î şî ko, destê xo da koanê Kurdistanî, şehîd bî. Ama î o çax jî dewlete nêwaştênê. Rastî waştêne ebe destê Tirkan, ebe destê Tirkan ay gencû xortan qetil bikero. Yalçın Küçük, mordemê de henî kêm nîyo keko. Stratejîstê Tirkan o. Doğu Perinçek hakeza. Mîrî Belî hakeza. Yalçın Küçük çi vano? Mahkeme de vano, Sayın Hakim, her çiqas soyadiyê mi küçük o, ama mi serba na dewlete zaf karê girsî kerdî, karê pîlî kerdî. Mi se kerd? Mi Kurdî Barzanî ra visnayî. Mi Kurdî axe ra visnayî. Vano, vano, jû vano yaşasın bağımsız Kurdistan. Yanî jû vano bijî Kurdistanê serbixwe, azad. Nê, pêro vanê yaşasın demokratik cumhuriyet. Aynî çîyê Belê, ma bîyem Rojawan ser hêdî hêdî. Ya, qaytê, qaytê. Ewro Partîya Komunîst a Tirkan, serokê Partîya Komunîst a Tirkan vano Kürtlere devlet olmaz. No teyna vano Kirdanê dewlet nêbeno. Dewlete parçebûn a. Ne Iraq, ne Sûrîye, ne Îran, ne Tirkîye de vano. Ha. Yanî serbayê ez vana, eger ma rastî na, yanî na dinya de wazenê ebe qederê xo, xo îdare bikim, ma gerek wayîrê dewlete bim. Bê dewlete, a dewlete jî bibo endamê United Nation, yanî Yekîtiya Mîletan, ma ancax eger bibin wayîrê dewlete, ma xo xelesnenê. Ha, no henî rehet nîyo, ma pêro naye zanê. Yanî gav be gav o, gam be gam o yanî. A jû, nika qaytê keko, mîletvekîlî HDP vanê, dem û çîyo vanê, dewlete de, dewleta Kurdistanî Abdullah Öcalanî engel. Eya, bî engel. Nêvirda, yanî, eger ewro dewletê de Kurdistanî de dewletê de azad çin a, Öcalanî verê naye guret. Yanî gerek nê mordemê PKK, alîgarê PKK, na bizanê, handê xortê ma, handê însanên ma, no welat se wêran bî, serba çi wêran bî ya? Ha, yanî kam serba demokrasîyê Tirkîye şono xo kişeno ya? Kurd. Belê. Ha, bê Kurdan. Ha, pêro bîn de. Yanî no apocî, yanî serokê înan, Abdullah Öcalan, yaw Filîstînî rê dewlet wazenê. Nêzana Yemenî rê wazenê, nêzan pêrune rê wazenê, eger ame serê, ame ê Kurdan nêwazenê, çin o. Xayîntîya herî pîle nawa keko. Belê. Ha, a bîne. Mesela, ma bîyan Rojawan ser o çend, mesela Rojava keko. Nika Rojava, yanî no şerê cîhadîstan û Esadî senî başle kerd, Esad kewtbî tengasîye. Yanî Rojava, Esadî guret da YPG, PYD, YPG îşte. Yanî îdacî. Ama urtê înan de sedî da sed, kek Seyîdxan, peymanê de zilmî bî. Yanî Esadî va ez nika dana şima, ama mi eger nîxelasnayî, ez rêna şima ra pey ra gêna ha. Yanî yew general Esad va, ma uca emanet dawo ci, yanî Sûrîye de ma mesela hal bikerê, ma uca tepîya gênî. Heta yanî wezîrê karê, yanî parastin zî eynî çî va. O yo wezîrê înformasyon ê Esad iz o wext va, va. Enî welatperwerî, enî welat ma qerre kenî va. Ya, tabî, tabî her çî zê Esadî nêşî. Yanî î muhalefeta, yanî Tirkan jî destek da ci, welatinê, tey welatê bînan jî destek da ci, Mêrkan amey ser. Amey ser, kek Seyîdxan, xîyaneta herî pîle uca jî bîye. Yaw 14 serrî uca destê to der o. Babam Amerîka hetê to a, Fransa hetê to a, Îngîltere hetê to, Ewropa hetê to a. Yaw tu 14 serrî de uca se kerd? Nêvanê, ti heta nika uca de çi waşt? Ti xoserîye nêwaşt. O jî zor bî, ez to ra vacî yanî. Yaw ti federalîye nêwazena, ti otonom nêwazena, ti tawan nêwazena. Ti 14 serrî yo, ti 14 serrî yo ti uca se kerd? Çîyê nêkerd. Ha. Ti çîyê nêkerd. Se bî peynîye de, no şare ame ser. Tabî şare, yanî ma pêro zanê, yanî terorîstê de çi bî, navnetewî bî, yanî Amerîka bîle 10 mîlyonî dolar kerdbî serî. Belê. O ame ser. Mesela YPG vana, ya ê min 120 hezar, tey vanê 150 hezar çekdarê min esto. Ya madem ki ti yekîtîya Sûrîye wazena, ti vana ma perçebûna Sûrîye nêwazenê. Ê to şo Şam, ti bişînê, ti bişînê biguretênê. Halep, Halep nêzikê to, to sînorê Halepî der a. Ti bişînê, ti nêşîya. Ma se kerd, şar ame ser. Yanî şarê îşte Amerîka, Ewropa venga ci da. Amerîka veng, şî Koşka Sipî, şî Yekîtîya Mîletan. Dewletên Ewropî şî hetî, şara kerd reîsî cumhur. Yanî yasal nika, yanî ti çi ha qebul bikî, ha qebul mekî, yanî navdewletî de şara ewro reîsî cumhur o. Ha. Ama nînanê ma taman nêwaşt. Qaytê, Kek Sêdxan, yanî Kek Selîm cî weş zano. Sûrîye de enerjî, petrol, gaz, awe, jû cî zîrat. Bingehî nî pêro destê kurdan der o. Ha, kurdan qaytê nînan ra jû ra jû fayde nêdî. Nînan şî serba welatên ereban, Reqa û Teqa û nêza Dêra Zor, ebe hezaran xortê kurd uca şehîd bî. Se bî? Yanî seke şarayî verde mahlê, di mahlê urtê Helebî de. Yanî uca pêro kurdî bî. O Şêx Meqsûd û Eşrefîya Malesî de. Se kerd qaytê verde eşt serê înan. Eşt serî malen. Yanî urtê xo de, urtê Heleb bajarê ereban o, urtê xo de verde eşt serê înan, î surgun kerdî, kiştî, nêza bîna ra eştî. Ma nî pêro dî. Dime ra se kerd? Dime ra verê xo da Dêra Zor, Reqa, Teşrîn û bajar, uca. Nî pêro remay şî. Nînan jû qaytê vanê handê çekê ma bî, ma duzenî ordî bî, nêza çi bî. Jû çî nêkerd. Fîşek nêteqna ti vanî. Fîşek nêteqna, nêteqna. Fîşê xo jî, fîşekê xo jî teslîm kerdî remay. Yaw no kî nînan kerd, dinya de kesî nêkerdo keko. Nî kurdê ma yê Rojava gerek nî bizanê. Ha, ewro ma pêro her roj cadan de seke to jî nêva, ma vanê bijî berxwedana Rojava. Çi berxwedana Rojava esto? Çi berxwedan da? Hele mi ra vacî. 20 hezar xortê kurd ame kiştiş serba yekîtîya Sûrîye, serba ereban ame kiştiş. YPG veya PYD, nêzana QSD, 14 serrî yo teyna bekçîtîya îşçîyan kerde babo. Bê îtawayî nêkerd. Yaw Amerîka handê sîlan dana to. Handê çî dana to. Yanî pêro jî maaşlî, ez ay jî vajî keko. Binê bi derg, hêdî hêdî yê penî. Yaw ez se kerî babam. Ha. Nika ma nînan gerek vajim. Ha, ewro a esasî çi ya tu zana? Esasî rêxistinê ma yê Rojava, yanî serî de Mazlûm Abdî ra bige, gerê tekîlîya xo çî qut bikerê, PKK qut bikerê, Abdullah Ocalan qut bikerê, bine de qut bikerê. Ha, eger bine de qut mekerê, meşte bîro rêna tehlîke de bîn anê serê înan. 10ê Marte de peymane binatê Abdullah, binatê Abdî û çî de peymane viraşt. 10ê Marte de, 2025 de. O peymane de çi esto serba kurdan? Çîyê çin o. Peymane 18ê Çile de çi esto serba kurdan? Çîyê çin o. Peymane 30ê Çile de çi esto? Nî peymanî pêro qaytê peymane 10ê Marte, qaytê 10ê Marte 2025an de ame îmzakerdîş. Bahçeli, Hikmet Fidan, nêza Îbrahîm Kalin, Abdullah Öcalan vano peymanê 10ê Marte esas o. Wa leze bêro cîbecîkerdiş. A nî pêro uca ra ameyî keko. Ma gerek nînan bizanim. Yanî se peymanê 27ê Şibate 2025 esas o, Tirkî henî vanê da, pêro henî vanê. Esas o, rastî yo. Nî pêro detayê, detayê. Kek Sêdxan, peymanê 27ê Sibate esas o. Coka Tirkî, hanî her roj Bahçeli vano, Erdoğan vano, Hikmet Fidan vano, Kalin vano, Abdullah Öcalan vano. Vano peymanê 27ê Şibate esas o. Uca heşt qalî estê. Çîyê nêwazeno. Ya vano ez federasyon nêwazena, dewleta serbixwe nêwazena, otonomî nêwazena, nêzana, ve heqanê kulturî. Ve kulturalîst haklar vano. Yanî heqê çandî û kulturî û nêzana çî nêwazena. Ya ti çi wazena? Şima hê hey korê koran. Şima qey nînan nêvênenê? Şima qey nînan nêvênenê û qarşîyê nî nêvindenê? Ha. Yanî serba ez vacî keko. Yanî rastî, yanî pirsê to, yanî no program de, yanî pirsê to zaf cîyê xo der ê. Jû jî kek Sêdxan, ez wazena çîyê jî musade bike, çîyê vajî, qaytê. Ha, zaf bi derga yo saet vîyert, ma ay Rojawan bî. Kurdî, ma Kurdî pêro seranserê dinya de çîyê de nîyanên nîyame orte ha. Yanî ne mesela Kerkûkî de ame, ne mesela Başûrî de ame, pêro Kurdî ma amey pêser. Belê. Ez texmîn ken, vindert kek çi, kek Sîdar, herhalde înternet de problem esto. Kek Selîm, wazim bi kurtî ma rewşa Başûrê Kurdistan ser o vindere. Na nê rojanê peyînan de rayna yo heyetê çi partîyanê Iraq ame Kurdistana Başûr, birêz kek Mesut va ame yewca. Hancî hukmatê Iraq ser o, vîjnayîşê Serek Cumhurî Iraq ser o qisey kerd. Birêz Mesut Barzanî vano, yanî gereka reîsî cumhur Kurd bo. Yanî naye ra ma ranivêrenê, no heqê Kurdan o. La wina eyseno ke binatê Partîya Demokrata Kurdistan û Yekîtîya Niştimanî ya Kurdistan de no derheq de hîna yewbîyayîş, pîyameyîş çin o, la kek Mesut Barzanî çi vano? Yanî vano şartêko reîsî cumhur Iraq YNK ra bo, an jî PDK ra bo çin o, wa yo Kurd bo. Wa an parlamento Kurdistan, yanî yo namzet nîşan bido, an Kurd pîyer pîya bêrî yew ca yo namzet nîşan bidî, an zî fraksiyonî partîyê Kurdan ke hay Iraq tê, Bağdat tê, wa ey yo namzet nîşan bidî. No derheq de se vanî? Ya wellahî Başûr ser o zaf çîko wa konkret, somut merdim vaco çin o, çik, yanî zaf yew zemîno şemitayo yanî. Û tarefî çê xo de israr kenî, yanî ma vajî Partî Demokrat Kurdistan û Yekîtî Nîştîman pîya nêkenî, no esas o, yanî seba Kurdan û wexto Kurd pîya, xo mîyon pîya nêkerî, Balans viraştişî parlamentoyê Îraq de û hikûmet de zî dîrekt tesîr keno. No munasebet ra îndîrekt Îraq zî eleqedar keno. Yanî, feqet çîyo ki Serok Mesûd Barzanî vono, mi gore maqul. Yanî, heqê serok komarî, yanî cumhurî başkanî, anayasa gore zî û taamul gore zî û heta ankê sinîk omon gê Kurda bû. Peynî de va, yanî Partî Demokratîk Kurdistan va, yanî wa berendam ma semedê serekkomarî wa Yekîtî Nîştîman eger qebul bikiro, qarşîyênî, duştênî çi wazena ma qebul kenî, ma danî ci. Peynî pey na pêşnîyaza amê, ewî rê zî yo veng nêvijya. Yanî enê zî ramojneno ke Seyîd Xanim, dewletî ê mintiqa dîrekt nika mîyan nêîştê. Yanî yo het Îran, yo het Tirkîya, yo het zî welatî Erebûn û xo Amerîka zî. Û bîlhasa Îran, Yekîtî Nîştîman ser o hema ra zî tesîr yin zaf o. Û ey gore hereket kîn. Tabî merdim problemî mabênî Partî Demokrat Kurdistan û Yekîtî Nîştîman gê vêno. Yanî uca yo realîte esto. Yanî uca cografîk, sîyasî, îdarî, yo parçebîyayîş esto. Na reel yo rewşa û polîs yînî ca û îstîxbarat yînî ca û peşmerge yînî cayî, ney ra parlamento, yo parlamento sey muşterek hereket nêkena. Zerre de zî bingeyî esto. Wexto wina bi, merdim a raştê terseno. Yanî hem, sey heme kurdî şahsen îz no, na rewş ra tersenê. Eger Partî Demokrat Kurdistan, Yekîtî Nîştîman pîye nêkerî, no gi kurda rê zaf bi yo malîyeto pîl e. Û nika no nê rocan de şima zanê, temsîlkarê Amerîka ê Îraqî gure ra eşt, ezil kerd, Savaya û nomeyê çi bi. Hirêndeyê de no maymun suretlî Tom Barak ard uca û Tom Barak çîyo vernî de va, va federasyon gorê şartê Rojhilatê Mîyanînî û Îraqî çîko raşt nîyo. No yo zaf yo mesajo talike o, yanî xeterin o. Ez tersena ke uca zî yo proses dest pê bikiro. Xora no merdim, no Tom Barak, millîyetçî, şovenîst erebon o, yanî nê her kes zono. Ey ra zaf wina teferruat merdim vaj Lubnan ra o, tucar o û bi dewletê tirkon de hereket keno, tonî donê zî kot werte, û xora Amerîka de senator vano ma cigêrayîş dest pê bikî. Gê kurdî nê zî hesab bikirê gê rewş xirab a. Tam no mihwal de serokwezîrtîya Îraqî de kurdo qaso heta nika ma taqîb kerd, Malikî, hetî Malikî ser o çî xo ruenabi. Amerîka zî qarşî nêvîjena, nizî yo problemo cidî yo seba kurdanî ke sinî yo helwesta newe bigîrî. Helwestê xo de dewam bikirî, ya zî helwestê xo çimon ra vîyarnî. Ew zî yo xo ser o yo mesele ya û dîrekt tabî nê çî bi problem, konflîkto beynatê Amerîka û Îranî de esto. Aha îro siba şer vicîyeno nêvicîyeno, hemû bi girêdayî. Zaf kompleks yo rewş esta Îraqî de. Na rewşa kompleks de kurdî xo mîyon de hazir nî, xo mîyon de problemî nîstî, xo mîyon de pîye nêkenî. Û heme miletê kurdî nê ra eciz a yanî. Ez kilm bibirnî. Belê, spas kena. Kek Feyzî, ma bîyeme Bakurî Kurdistan ser o. Nê, ti zanî, yanî hema hema ser vîyertî ke uca de yew proses esta, tayê vanî çarekerdişî persa Kurd, tayê vanî demokratîze bîyayîşî Kurd, Tirkîye, tayê vanî Tirkîya bê teror. Nê rojanê peyînan de o yew bîn vînayîşê Komîsyonê Meclîs û ê Abdullah Ocalan o protokol sê ame, yanî çapkerden, ame eşkerakerden, heme ne la 16 rupel falan ame eşkerakerden. Cuwa ver DEM Partî waşt yanî eşkera bo la eciz bî no eşkerakerdişî nê protokol ra. O yew çend roj cuwa ver zî Bahçelî va wa Abdullah Ocalan bi mafê hêvî ra fayde bivîno û Selahattin Demirtaş serbest bêro veradayen, şêro kê xwu û wird Ehmedî, Ahmet Türk û Ahmet Özer zî şêrî vazifê xo ser o. Yanî nê her di vazîfe ra amebî di girewten, vano wa hêna îadeyê vazîfê xo bibî. Ti nayî înan sinî wanenî ma, yanî sinî biwanî? Seyîd Xan, müsaade bike, vero kek Feyzî dest pê bikiro, persê tu yona persa tamam bikirî. Tabî, tabî, tabî. Kek Feyzî, Tirkîya de manenî, mîyanî hem sîyaset de hem mîyanî cemat de û bi şar ra rû bi rû yê û ey ra çî tu muhîm ê. Yanî tespît tu û yanî sek tirkî von gözlem tu muhîm ê. Nika çîyo Seyîd Xan persa bi ey ra zî girêdayî. Na meselê Rojava, no çîyo gume Rojawan ser û no manîfestasyonê Kurdon o gi dinya de tu gere goreyê tu çiqasî paradîgma Abdullah Ocalan ser o tesîr kerdo? Yanî bi taybetî mîyanî tarafdaronî PKK û ey gi rê donî DEM Partî de taban yînî de sinî yo çî tu esto, yanî întibayê tu esta. Ti ma rê vajî, ez memnun ben şexsen. Yanî yo cumle ez vajî, yanî cuwa vero çi Bahçeli meclîs de zaf bi hêrs, zaf bi sînir bi, va Mazlum Abdî terorîst o, kurucu önder Abdullah Öcalan goşdarî nikeno. Va goşdarî Abdullah Öcalan nikeno, yanî hêrs bi. Neyse, no ser o zî eger wazenê tu vajî kerem ki. O kek Feyzî eger mahsurî çin yo, yanî eger mahsurî çin yo tu biwazî vacî. Gelo ti sîyaset de zî aktîf î, alaqadar î, yo partî de çî tu esto, endamatîyê tu, an zî vazîfeyê tu? Nê, partî de qe wezîfeyê mi çin yo, azadîya mi zî çin ya. Ez ey vaja. Nika ez sifteyê kek Selîmî rê ez cewabê bida. Nika no sîyasetê eminî hîrê PKK hîrê linga ser o yo. Yanî yewê ci DEM Partî yo, yew Qandîl o, o bîn jî Ocalan o. Yanî nika mabenê Qandîl û Ocalanî de hebê nakokî estê, yanî nê xwu musnenê. Ama mabenê DEM Partî û Ocalanî de nakokî çinî yê. Yanî qandê ci ya hîrê ra didi wexto bêrê pêser, o çax Qandîl ro jî ze marjînalîze o do bibo. Yanî emin bikero. Yanî tîya de qandê ci ya mi rê gi tesîrê Ocalanî PKK ser o, o do kemî nêbo yanî. Nika partîya kîtlesel partîya DEM ya, heme manîvelayê ci jî nika dekewtê Ocalanî dest. Ocalan û DEM Partî wexto bêro pêhetek, zege hereketê teberî jî nêşeno çîyê bikero. Fina no ma emin zî no vijya orte. Yanî zeg vanê ke Heleb de, cayanê bînan de ze Qandîlî vato ke emem xoverdiş bikerê. Ama Ocalanî vato xoverdiş mekerê. Şima kamcî dewlet mîyan de, a dewlet mîyan de xebatanê xo bikerê. No Perwîn Buldanî rê jî vato. Vizêr eminî Tuncer Bakırhanî jî va, ê bînan jî va. Ya nika Partîya Demî, yanî ma wazenê qebul bikirê, wazenê wa nêkirê, girêdayîya Ocalan ya yanî. Heta Tirkîye de partîyênda newe, wina girseyî, kitlesel, ze lîberal, demokratîk nêvijîyo, sîyasetê kurda do kontrol de DEM Partî û eminî di bo yanî. Ocalanî di bo. Uca de tevera jî nika Ocalan eminê ci jî hebê kewt yanî. Zek eminê ci ze tevera tenekê tesîrê ci jî zey verî hend çinî yo. Ama yanî hêzê dewlet, dewlet jî ci rê destek dana. Devlet Bahçeli mesela zey şîîrî çîyê va, va îşte Anadolî rê huzur, îşte va, îşte Demîrtaşî rê wa şiro kê xwu, îşte wa Ehmedî bîrê maqamdê xwu ser, wa Ocalan heqdê omidî ra fayda bîyero, va na qisa ser o ma hemin kenê. Va ke çîyêndo doğrî va, va Ocalanî wezîfeyê xwu ardo ca zaten. Ardo ca. Va qandê ci ya ci vero manîyê nêmendo. DEM Partî de verî vatê belkî Selahattîn Demîrtaş hewê çîyê, yanî nakokî çî, îtiraz bikero. Selahattîn Demîrtaşî zaten vijya orte, va Bahçelî rê jî, ê bînan rê jî ez pêrna ra sipasdarê kena. Va ez jî girêdayîya Ocalan ya. Tîya de vernê înan de hend çîyê nêmend. Zaten emin PKK jî nêşeno de eminê xo bikero zey verî. O do jî ya o do marjînalîze bo, ya jî o do mecbur o umişê eminî bo. Yanî Ocalanî û DEM Partî bo, o do winî emin bikero yanî. Yanî a partî mîyan de, DEM Partîsî mîyan de winî vilabîyayîş ebe mumkin nîyo. Çunkî dewlet jî emin kena. Mesela verî dewlet tim û tim êna rê ze partî girewt, dozî akerdê, nika dozî jî nêakena. Yanî belkî jî no bêterorîya Tirkîye de na meng mîyan de, yanî menga belkî jî verdê Newrozî, belkî jî hebê yanî nê yasayê zeg vanê geçiş hukuku yanî tirkî, hazirêwa înan esta. Êk vanê ke, vanê va CHP, DEM Partî, MHP, AK Partî wa pêro zeg mutabaqatê bikerê, winî ze yasayê bivejê. Gorê, ama nika nê rojî jî mesela dewlet kiştê ra jî PKK xo fesil kerdo, hewna Ahmet Özerî rê zegî teror örgütî ra ci rê ceza jî, 6 serr û 3 mengî ci rê ceza jî emin kerdo. Qandê ci ya kes nê Bahçelî rê jî fehm nêkeno. Eceba zeg kes vano, yanî Erdogan ya winî ze nakokî çewtê ya ci esta, ama sankî yanî pêra xeberdar ye, jew wina rind kay keno, ju xirab kay keno. Yanî heme çî destê, yo polîso hol, yo polîso xirab. Yanî heme çî mi rê ge dewlet destê Erdoganî de, yanî Erdogan se vajo, o do ey winî bikero. Selahattîn Demîrtaş nika winî kegê merdek, verdê ney hîrê mengî emina ci ze xanima ci şî uca Edîrne de panc rojî mend, va merdê ze Selahattîn Demîrtaş ro bijîyo, ez o şira keye. Yanî no îşkenceyên do bol gird bî yanî. Ha, no îşkenceyên co hem yanî malbata ci rê ke, hem jî milyonana însana pawitê gi ze ci rê tahlîyeyê jî bivijîyo. Ama ez winî kena gi ze gi kurda rê tenekê Yanî emenî rê, yanî zege wexto Selahattîn Demîrtaş vijyo teber se, kurdî rê sankî serkewteyêndo gurd yanî giroto, ê de winî dekewê zege kêfê jî yanî o belkî çêndo winî bibo, fina nê qayîma belkî jî vindarnê yanî belkî hebê qayîma fina biyarê eminî ser. Yanî tîya de eminî, MHP daha wina nê eminî de pêvajoyî de daha yanî zilal aysena. Yanî uca de Ocalanî rê bol emin dano, yanî ze qedir û qîmet bol dano. Kes vano jî demek yanî ma qeb, ma se vanê wa bikerê, ze PKK rolê ci esto yanî kurda mîyan de, ze rolêndo bol gird kay ke, tesîrêndo gird ke, yanî milyonana taraftarê cîna heme ca de esto, rêxistinê ci estê, yanî nêna, yanî heme çîyê ci ma nêşenê vacê xirab kerdo. Ze qazanimê ci jî estê, kurda rê jî qazanimê ci estê. Xeylê merdima gorê înan xo emin kerdo. Ama yanî tabî kî nika wexto serekê jew rêxistinê wina bikero se, zeg peynîya ci de 50 serrî jî bibê, heme çî jî xeripîyeno yanî. Wexto ti heme çîyê xo jew lîderîya, jew önderîya, ze vacê önderlîga ti girê de, ti vacê yanî îradeyê min o, ti îradeyê xo teslîm bikerê, esasê ci de gorê îlmê sîyasetî de, sîyasetî de yanî kes, yanî umet bîle îradeyê xo teslîmê pêxemberî bîle nêkeno yanî, ha, yanî no winayîn esto. Yanî no sîyasetî de çîyêndo winayîn esto, ama nînan pêrna va îşte îradeyê ma Ocalan o, Ocalan se vajo o bikero. Nika jî dewlet jî va madem kî îradeyê şima yo, şima ey heme çî kerdo. Halbî kes ewneno ki PKK yanî sifte wexto vijîya se hereketêndo lîderî nêbî yanî. Kadroyê cîna estbî. Yanî ze Abdullah Ocalan hemina mîyan de zeg eşitler arasında birinci vanê ya. Ê zey pîya înan mîyan de ê yewin bi. Bado yanî Ocalan wina serokatî zeg îcadê ke, nê sifte ke serokatî, bado jî serokatî jî girewt destê xo, qandê cîya, yanî hereketî emin de îsyanêndo gird o, yanî zeg Demirelî vatê ke îsyanê 29 îsyanî bîyê, no hîrîsin o, yanî xeylê çî jî kerdê, fina partîya PKK wina jî eminê ci estbi. Heme cayê Kurdîstanî de rêxistinê ci esto. Ze sempatîzanê ci estê, taraftarê ci estê. Ez winî vana ki Tirkîye tîya de PKK ra eger bişo tîya de çek verado, no Tirkîye rê, gorê Tirkîye qezencêndo gird o. Ama tîya de jî sîyasetê kurdanê bînan rê jî wezîfeyêndo gird kewno. Heta nika di serrî ravêrd, yanî sîyasetê kurda de ê bîna, mesela ne PSK, PWK, Hak Parî tîya de çîyê nêva. Yanî pêrna wina va, va ya îşte PKK xo vila keno se no rind o yanî, ma ci rê destek danê. Halbukî mesela wexto ki partîyênda kurda wexto emin bena, ze fesih bena ya jî emin bena se, no tesîrê ney kurda pêrna rê o do bibo. Ez ney jî vaja qisa xo biqedîna, nika tehlîkeyêndo winayîn jî esto. Nika nê şîîtî, yanî şîî hîlalî wexto nêna şiknaya, ze doşîyê eminî şîîtî piro şiknay, nika emin de Sûrîye de sunîtî, yanî bi destê Tirkîye sunîtî yanî peyda ke. No sunîtî belkî hetanî Îranî jî şiro yanî. Îhtîmalêndo winayîn esto ki mesela nê sunîyê Iraqî bol mexdûr bîyê yanî. Dewlete ca nêgenê. Teberê dewlet de gorê anayasayê eminî Iraqî vano ki Merdimo ke qe rojê wextê Baas Partîsî de ze ezatîya ci esta, ey rê ze qeçandê ci rê qe ew emin rê o do qe girweyê nêşo, girweyêndo dewlet o do nêşo bîyero. O nêşo esker bo, nêşo qoricî emin bo, bekçî bo, çîyê nêşeno bibo. Yanî heqê emina çinî yo. Ama nika Sûrîye de Sunî ameyî ser ya. Zaten nameyê eminî jî, yanî IŞİD jî nameyê ci şima zanê yanî. Vat Iraq Şam Dewletî. Yanî nika eger çîyêndo, yanî Iraq Şam Dewletî çîyêndo ze eminî jî Iraqî jî dekero, Sunîyanê ucayî jî dekero dewre, o çax mirek yanî Kurdî jî her ne qedar Sunî yê ama nê Sunîtîyê nînan emin o, Selefî yo, Selefî yo yanî duşmenê Kurdan o. Emin, yanî Kurdî gerek tîya de bol dîqet bikerê. Eger uca de no Sunîtî Iraq jî tesîrê ci bibo, tesîrê Tirkîye ro bibo, belkî Iraq de Kurdî rê nêşê serokkomarî jî weçînê. Êdî belkî o çax vajê serokkomarê Iraqî o do jew do Sunî bo, êdî ze başbakan ro jî jewo Şîî bo. O çax ze Kurdî rê denge ra bikewê. No tehlîke jî esto. Yanî gerek qandê ci ya Kurdî tîya de bêrê pêser. Şima jî va, Kurdî jî no di serrî yo weçînayîşê Iraqî bîyo, hewna hukmat saz nêbîyo yanî. Yanî fina wexto Iraq de emin hetanî hukmat saz nêbo, serokkomar jî neno weçîneye. Yanî sifte emin beno, hukmatî ze kaxidî ser o belî keno, vano no hukmat ro bibo. Bado ê ze serokkomarê xwu belî kenê kam o se, serokkomar zî ze wezîfe dano eminî rê. Ze serokwezîrî vano hukmatî ronê. Zaten wexto no Malîkî vijîya tepîya se, Malîkî vijîya tepîya se, Trumpî ze hemberê ci vijîya. Va îşte emin nîyo. Mi rê gi yanî Iraq de ne qisaya Îranî rê bibo, ne jî qisa Amerîka ra bibo. Ê de çîyê fina bivînê. Ez vana ki Kurdî rê, yanî Kurdî rê zegî ê de xwu mîyan ra serokkomarê vejê, ê de hukmatî rê jî destek bidê. Ama gerek ney dîqet bikerê. No sunnîtî wexto xeta xwu çekero vera Îranî, vera Iraqî se, o çax Kurda rê o do zirarê ci bido. Gerek ey rê jî dîqet bikerê. Spas kena semedê tu va dewlet destek duna Öcalan, mi çi şirovekar, yanî şîretkarê Serok Cumhurê Tirkîye Mehmet Uçum, komunîsto verîn o, yanî TKP ra ameyo. Nê rojanê peyînan yew nuşte nuşti, vano an PKK Öcalan goşdarî kena, an zî marjînale bena. Yanî yew per ra vanî PKK çin ya, pero bîn ra reyna qalê PKK kenî. Yanî vanî ya PKK Öcalan, goşdarî Öcalan kena, yan zî birate ra derena we marjînal bena. Yanî ço nay rê se vaco nizana. Kek Sîdar, ma bîyeme Rojhilatê Kurdistan ser o û Îran ser o, semedê ko şima hem sey Partîya Sosyalîst a Kurdistan 45 ser o Partîya Demokrat a Kurdistan a Îran a zaf hol alaqayê şima esta, şima di partî dost î. Û hem zî nê rojanê peyînan Hollanda de yew konferans bî. Hem embazê şima Mesut Tek hem jî Partîya Demokrat a Kurdistan a Îran ra kadroyê, yanî beşdar bî û ma zanê Hollanda de zî îdarekarê Partîya Demokrat a Kurdistan estê, şima jî alaqê şima baş î. Na Îran de se beno, partî kurdan se vanê, çi amadetîya înan esta, ê sinî vînenê rewş? Spas keko, verî ez wazena min çî vatêne, înternetê mi qut bî, qusur meynê. Rica kena. Evet. Ya, ez wazena îqalê xo xilas bikî. Nika senî nî çîyan, nî IŞİDî eşt serê Raqa û Dêra Zor û nêza kotî, ti jî zana, dinya de destegê de nîyanên hîna rastî kurdan, çîyê de nîyanên, yanî nîya mîllî çîyê organîze nêkerd. Yanî hemî welatan de, hemî bajaran de her roj, şew roj, her daîm çî bî. Yanî no dîaspora de zaf, zaf destekê de pîl bî. Heta welat de, her çar parçeyê Kurdîstanî de nî pêro ameyî orte. Rêna Yekîtîya Ewropa, senator Graham û rêna cara ewil demokrat û cumhurîyetan pîya kurdî muhafaza kerdî. Yanî va, çi vanê? Ma musade nêkenî şima kurdan qetil bikirî. Ha, ma musade nêkenî şima kurdan qetil bikerî. Waşt kongre de nî pêşkeşê kongreyî biko. Belê. Elewî rêna tey toy, Durzî tey toy, Krîstîyanî tey toy, sekuler Sunnî tey toy, yaw çend rojî ya, di hîrê rojî xo ver bidênê, wellahî 100% amênê, rewş amênê guhart, degişt zana. Ama nînan teslîm kerd. Belê. Ha. Nînan teslîm kerd keko, no proje, proje Îmralî yo. 27ê Şibate de serba ez vana, 27ê Şibate esas o. Tirkî vanê esas o. Ocalan vano esas o. Ama eger ma nî esas megim, ma polîtîka de şaşîye kenê keko. Qaytê no peymano peyên de, yanî no peymanê 30ê Çiley de, ya. DEM Partî vano çi? Vano Öcalan'ın katkısı tartışılmaz. Zuran kenê. Ez îta ra vana derevan kenê. Va kurmancî jî vajî bizanê. Ha. Tirkan waşt, va Colanî heta Dêrike şoro. 100%. Colanî waşt heta Dêrike şoro. O kamî da vindarnayîş? Amerîka, Fransa û dîplomasîyê hukmeta Herêmê Kurdîstanî da vindarnayîş. Serba ez vana, yanî î madde înan de çî esto, çî no, o zaf muhîm nîyo rastî. Yanî ma vênenê keko, ma hay weş ê, înşallah ma vênenê. Peynîye de î peymanî ra çîyê nêvecîno. Wellahî nî eger meşte bîro ninga xo dê hard ro, heta Dêrike şono. Zaten yanî çî de peymanê 10ê Marte de her çî eşkera o. Yanî ti gerek tamamî teslîm kê. Ti gerek petrolî teslîm kê, gazî teslîm kê, enerjî teslîm kê, ti siniran teslîm kê, ti barajan teslîm kê, ti gerek her çî teslîm kê. Ha. Ve 27ê Şibate de Öcalan vano çi? PKK ve PKK ile istilaklı olan bütün gruplar. Yanî î ke girêdayê PKK'yî, î pêro gerek ki sîla ca virdê. Belê, kekê, yo saet û nîm bîyarta. 5 deqîqe falan nika Rojhilat ra behs bikerê. Bêrî serê Îranê. Rastî Îran, yanî serba ma jî dewlete de zaf muhîm o. Partîye de Kurdîstanî de pîl cî hawo bin destê Îranî de. Tabî mîletê Îranî topyekun, yanî Kirdî, Belûcîyê, Erebê, Azerîyê, Farsî, na nî serrê peyînan de çend caran xo verdayîş da, ama maalesef heta nika tawa nêguret xo dest. Mesela na mesela peynîye zaf muhîm a. Çunkî Îranî, binatê Îran û Amerîka de ve Îsraîl de 12 roj, yanî 12 rojî herb bî. Îranî, Amerîka û Îsraîlî dest û pergalê Îranî şiknayî. Yanî ma pêro zanê se kerd, çi bî. Yanî komuta konseyî nêza o nukleer tesîsanê înan de gure kenî, pêro kiştî. Yanî kes nêvirda. Yanî serba jî derbê de pîle rastî gurete. Tabî peynîye de no çi bî? Nî protestê peyîne bî. Belê, ma bîme înan ser ya. Eya seranserê Îranî girt, yanî guret, yanî. Mesela, mesela jina Amînî de zêde Tahran bî. Ama no protesto peyîn de, nî çalakîyan de seranserê Îranî, yanî Tebrîz bige, Urmîye bige, heta Belûcîstan. Xeylî însan jî şî. Yanî tey vanê 10 hezarî, heta çavkanî Îsraîlî va 30 hezar. Belê, qala 30 hezar kenî yanî. Eya, qala 30 hezar jî kerd. Ama maalesef, yanî piştgirîya teverî çinî bîye. Serba jî nêşî serî, nêşî ser. Heta Trumpî va, şima xo ver ra verdê, ez hawa raye ra, ez hawa ra ra yena. Maalesef, maalesef o jî nêşî. Yanî ma gerek naye bizanim. Rastî, tamam, yanî hêza serê erdî muhîm a, zaf muhîm a. Ama hêza navnetewî jî ewro, yanî nî şert û şurtan de serba ma kurdan elzem a. Yanî bê hêza navnetewî jî, piştgirîya înan jî no îş henî rehet rehet nêbeno keko. Ma gerek na jî bizanim. Rast o, ma îta semînerê da, semîner de Profesor Qadir Cebar Unîversîta Koyî de gure kerdêne, o amede bî. Ju doktor, o jî kurd bî, amebî. Kek Mesut Tek jî amebî. Yanî xeylî însan jî amebî. Nika kurdan uca vatêne, ta o çax ki o çî bî, o konferans bî, zaten î numayîşî zaf girseyî dewam kerdêne. Belê. Kurdan va ma vernîye de nîme, yanî vernîya nî hereketî de ma nîme. Yanî qey ma nîme, yanî hêza ma esta, eger ma pêşengîya nî hereketî bikin, vanê, yanî no desthilatîya Îranê, yanî no rejîmê Hameney vano, îşte qaytê Kirdî, Kirdî zaten nokerê Îsraîlî, Amerîkayê, wazenê welatê ma parçe bikerê. O çax se beno, pêro ênê pêser ma hedef gênîme. Ama ma urtê nî îşî der ê. Ama ma vernîye de nîme. Belê. Ya, ma urtê nî îşî der îme. Zaten Kurdîstan de jî çî dewam kerdî, î numayîşî. Zaten şima zanê, Belûcîstan de şerê çekdarî esto. Uca jî o esto. Belê. Ez vana kurdan aqilê de, yanî aqlî selîm hareket kerd. Yanî peynîye de, çunkî ame no merhale. Yanî eger kurdan vernîya nî îşî biguretêne, vernîye de bişîyêne, belkî qatlîamê de pîl amêne serê kirdan. Tabî jû jî şima jî zanê, no çend di aşmî nay ra ver rêxistinên, yanî î Hizbê Kurdîstana Rojhilatî binatê xo de îtîfaqê viraşt, evet, amey pêser. Hem îta amey pêser, hem welata amey pêser. Ya o jî tabî çîyê de rind bî, çîyê de delal bî, heta nika jî dewam keno. Feqet kek Sêdxan, ez îta çîyê vacî, mesela o konferans de, yanî senî na PYD uca guret destê xo, qarşîyê î rêxistinanê bînan, partîyanê bînan xetayî kerdî, heta xetayî ra zêde şîdet, teror viraşt. Mordemê înan eştî zerre, meqerê înan vêşnayî. Yanî o tehlîke, tehlîke çî jî beno, yanî Rojhilat esto tu vanî. Rojhilat jî PJK. PJK, yanî peynîye de, yanî tabî însan nîya hanê sedî da sed nê, ama yanî çunkî girêdayê PKK ya, girêdayê Ocalanî ya. Ha, yanî o konferans de o tehlîke jî ard ser orte yanî. Belê. Belê. Nî bî. Belê. Yanî ama tabî mordemê Hizba Demokrata Kurdistanî gerek o, gerek Kadir Cebar, gerek Kek Mesut Tek, nînan yanî va, yanî ez mi ve xo jî tey nûnerê Hizba Demokrata Kurdistanî jî qisey kerd. Yanî rêxistina ma va quwet da. Ma serê pîyanê, serê ninganê xo yê, serê erdê xo yê. Mesela o wextê numayîşî de biryarê da va her kes dukananê xo bigiro, kesî dukanî ve nêkerd, ya nêkerdî. Yanî îra jî henî aseno ki uca ju quweta înan esta. Ama nî kirdê ma pêro, î rêxistinê ma pêro amey pêser, tabî o jî cayê şanezîye o, çîyê de delal o. Spas kena. Belê kek Selîm, wazên ti wina binê arîye de ma biqedîne program. Ya, ma biqedê hol beno, yanî bad nê heme çîyan a merdim nê vaco îsabet beno, nika ra wet kurdî wexto kam di kar û gure kenî, kam di îtîfaq kenî, nê rind bisinasnî, hedef û armancê nê karkerdiş, nê îtîfaqî çi yo, gê zilal bikirî, hîrê armanc û hedefê xo her parçe de çi wazinî, çi niwazin zilal bikirî û çi eşkin bikî, çi nişkin bikî, nê bizanî û dokumentasyon bibo, pê belge bibo. Yanî saha ra eger ma mîsal bide, Rojawanê Kurdistanî de 14 serrî yo ke Amerîka û koalîsyonê de ortaxê kerde, PYD û HSD, ama na ortaxê çi esas ser o bî, kurdarî zilalê nêbî, yînî zî nêbî. Yanî bellû bi ke Amerîka va ke na ortaxê ma duştî DAIŞ bi, qarşî DAIŞ, şerê DAIŞî bi. Û ew şer qedîya, Sûrîye, hukuma Sûrîye kot mîyon koalîsyonê, yanî şima ma rê lazim nî, no yo trajedî bo. Yanî nê gê sey mîsal ez vono siba eynî çî Rojhilat de Amerîka ge eger yo mudaxale bibi, yo krîz hera bû, kur bû, kurda ra ge vaco, nê bikirîya, wina bikirîya, bîrê ma nê kinî, wina kinî, eynî çî tekrar nêkirî. Waştê xo zelalî bi, mutefîk xo rind bisinast, armanc û hedefê nê îtîfaq çi yo, heta kumca o, û gê sîyasî yo, yo çîyî bib, hedefî bib û belgeyî bibû. Siba yanî bêro eger Bakur beno, Vakur ben, kumca beno, gê kurd dost xo, duşman xo rind bisine, sîyaset xo çimo ra vîyanî. Ez şahsen meselê Rojawan de in netîce vênen û gê kurdî nê rind ser o vindirî. Çîyo ke ma eşnawito mesela, yanî Amerîka Başûr ra zî waşto ke yo wexte. Yanî bîrê nê bikirîyenê. Başûr şerî DAIŞ de hudud, belî yo hudud xo rê na bi rû. Heta yo ca mesela va Felluce şîrên bigirîyenê, peşmerge qebul nêkerde. Îdarê Başûrî va nê, ma nişinî Felluce, yanî peşmerge ma nişawinî. Tîyo reyna vico tebere, Amerîka va tu bîrên, yanî semedî HSD, Rojawan ra qarşî Heşdî Şabî herb bikirîyenê, qebul nêkerdo. O, yanî demek Amerîka û dewletê bînî reyna îspat bike, seba menfaat xo kenî û gê ma bizonê gê esas menfaat o. Menfaat id qedîya, îtîfaq dostê çin ya. Yanî hemen çî ma ra ez no netîce şexsen vecen yanî. Kek Seyîdxan, ez wazena îta çîyê vacî. Evet, ez qalê xo ya peyîn vac, hem ay vacim, qalê xo ya peyîn vac, ma qedinenî. Nika Kek Selîmî va, Amerîka vato heta îtya. Ez o qenaete nîya. Amerîka ra nêbîyêne, sedî da sed o de facto uca nêbîyêne. Heta mesela Kobanî de şima zanê, Erdoganî va çi? Va Kobanî düştü, düşecek. Senî Amerîka mudahale kerd, peşmerge şî, o gure uca Kobanî rizgar bî. Nika Abdullah Öcalan vano, ez projê, qarşîyê projê Amerîka û Îsraîlî ez projê Tirkîye de cayê xo gêna. Mesele uca qedîya. Nînan teslîm kerdo her çî. Û teslîm bikerê. Heta nika Mazlûm jî dahîl, Mazlûm Kobanî jî dahîl, jû qarşîyê beyanname Öcalanî veng xo ra vet? Yoyî nêvet. Ha. Qaytê vanê çi keko? Nika no proje de dewleta Tirk serpereşîya nî herbî kena, nî îşî kena, nî vanê çi? Vanê Qandîl vano kî dewleta Tirke bêro, çi vanê, garantorluk, karê garantorî biko. Yanî ya KCK, DEM Partî zî wina va, wa Nê, nê, Qandîlî jî va, bira. Qandîlî jî va. Qandîlî zî va, wa garantor. Qandîlî jî va. Ya, mabencî bo. Ya no, na korîya, korîya. Vernîya xo nêvênenê. Teslîm bîyê. Ya dewlete ha, yanî nî herbî koordîne kena, orte der a. Orte der a, ti hîna vana dewlete bêro, biko mabeynê ma. Yanî se Türkmenan pawena, wa bêro ma jî bipawo. Ya nîya nêbeno, keko. Ha. Ewro jî sîyaseta Amerîka hîna serê Rojava esta, ama sîyasetê Kurdan çin yo. Uca ro mesela awa rast a, ez tey qala Kek Selîm ya, her kes gor berjewendîya xo hereket keno. Ya ama ti gorê, ya ti tawayî nêwazena ya. Ya serba lo cayê Êzdîyan çi bî, Suheyda. Ya wezîrê derve Îsraîl ra pers kerd, va ya ti şima serba Durzîyan î çi kerdî, guretî binê şemsîya xo. Şima nêşkînê serba Kurdan jî çîyenên bikî. Ya va Kirdî telefonanê ma nêgênê. Ma telefon kenê, telefonanê ma nêgênê. Çunkî roja verî îradeyê înan, serokê înan, her çîyê înan o teslîm kerdo, mêrikî cayê xo gureto. Xeta xo belî ya. Ez peynîye de naye vana keko. Xeta PKK eşkera wa, eyan beyan zelal a, orte der a. Serba Kirdan çîyê nêwazena. Bîya xeta Îttihat Terakî. Ha. Nî Kurdê bî, nî partî. Seyîdxan, wext ma zaf nimendo. Ez jû qale vana, jû qale. Nî partîyê bînî serê xeta millî, vatanperwerî, kurdperî de, kurdperwerî de eger ameyî cayê, çîyê kerd, kerd. Nêkerd, babam wellahî sedsal, ana sedsalê dinya, sedserrê dinya şona. Û zaf zaf teşekur kena û kek Feyzî û dezê xo yê qedirbilind kek Selîm ra jî silam û hurmet rêzê xo nîşan. Spas. Vero ti biqedên ez wazen, niwazen yo çî xelet. Selîm, wa kek Feyzî qal bikir, bacî ti qala pey vaj. Nika, yanî gorê ku çapemenî de, medya de yeno nuştiş û vaten, Barack Obama, yanî Barack Obama, Barack, Barack, Tom Barack, Tom Barack. Tom Barack kombîyayîşon de çi Mazlûm Abdî ra vato şima girêdayê PKK yê, şima ti xwu ser îradê tu çin o, ti xwu ser nişkên, yanî qerar bigîr. Çi Yunayîn zî, yanî vato, o sey kek Sîdar va, wina yeno nuşten an jî vaten ku waşto, yanî bi verba Haşdî Şabî şer bikirê, înan qebul nêkerdo. Ewro nê rojanê peyînan leşkerî Sûrîyeyî HTŞ heta sinorê Şengal şî, heta yanî Heşdî Şabî yo, şarê Şengal zî nê çî yo, tedirgîn o yanî no rid ra. O yuna çî vaco kek Selîm Feyzî, ti zî qala xo ya peyên vaj ma qednên. Nê çî, enê protokol ke meclîs niha eşkera kerdo ê Abdullah Ocalan, uca de zaf akerde vano, yanî di xet estî. Yo xet wazena pa dewletanê emperyalîstan a yo dewleta kurd awan bikero. Yanî xeta mi ez wazena Rojhilato Mîyanîn heme îşte Iraq, Îran, Sûrîye bin kontrolê Tirkîye de demokratîze bibî. Heta yanî bin kontrolê Tirkîye de zaf akerde vano yanî bin kontrolê Tirkîye de demokratîze bibî. Kek Feyzî, qala xo peyên vaj ma biqedin. Kek, yanî nika tesîrê Ocalanî esto ama ze belirleyici nîyo ma vajî. Yanî mi rê polîtîkayê yanî hêzanê globala, yanî badê eminî zege êrîşo ge Hamasî Îsraîlê kerd ya verdê ney di serrî. Belê. Badê ci îna ze pergalêndo newe rona, nê pergalê newî de cayê eminîna çin yo, yanî rêxistîna örgüta çin yo. Uca emin ke mi rê yanî ma mesela Abdullah Ocalanî ma hendayê rexne kenê ama belkî jî gorê reel polîtîkê kurda jî hereket kerdo. Yanî gerek kes ney jî biyaro ziwan. Nika dewletî, dewletanê girda dest çekerdo tîya. Mi rê ge Tirkîye jî endamênda NATOyî ya. Eger no çîyo ge Tirkîye kerdo, bi tesdîq û onayê Amerîka ya bîyo, pîya kerdo yanî. Tîya de mi rê Amerîka jî tabî kî nê eminan de, heqanê kurda de hewna nêvijîyawo orte, nêvato emin bikero. Nêvato ez garantorê neya jî, çîyêndo winî jî nêvato. Yanî Amerîka, ez Amerîka hemî rê mal nêkena. Yanî Amerîka Trumpî ra îbaret nîya, ama nika ze rayîdarê Amerîka Trump o. Emin jî, o jî fekê Trumpî yo yanî. O Tom Barrack jî sarê xo ser hereket nêkeno yanî. Eminê wezîrê ci çi jî kenê se, o jî emrê êna ano ca yanî. Uca de gerek Trumpî ser o no îşo qedîyeno. O Graham vato na yasa vejeno Amerîka de, gorê huqûqdê Amerîka de vato yasaya vijyena se, Trump şeno na yasa weto bikero yanî. Ze fina vejîyayî rê ze hîrê ra didi gerek ray bigîro. Yanî tîya de mi rê yanî heme çî wina çekerdê PKKî Ocalanî ser jî mi rê hebê yanî însanî kolaycılığı beno. Tîya de kurdî mîyandê xo de sinifî katmanê cîna estê. Bew şima jî partî eminî estê. Partîyê bol köklî estê. PSK esto, PWK esto, nê pêro ver de PKK estê yanî kokê nîna. Nêna nêşa emin bikero, ze girseyîyê xo, kîtleyê xo nêşa mobîlîze bikero. Gerek yanî ê jî, yanî kurdê îslamîstî, Kurdê gi vanê ma îşte ze sax yê, emin yê, gerek nê jî yanî xo ser bikerê. Yanî nika heme çî jî înan ser o mendo yanî. Ya zegi çeptê Kurda ser o mendo. Mi rê gi Kurdê bînî jî gerek hebê rîskî bigîrê xo çim, gerek ê jî rêxistinanê bivejê, demî rê alternatîfê Kurda de bivejê gi bişê qisanê xo bikerê. Yanî yoksa gama verî mi va tesîrê demî ro jî wina nê sîyaseta de o do nezdîyê 20 ser, 10 ser o do wina dewam bikero. Kurdî gerek gorê qatmananê xo, gorê nê virnayîşê dinyayî û Kurdîstanî de gerek her qatman bişo partîya xo ya kîtlewî rono ke o çax emin jî PKK jî Ocalan jî o çax bişo xirabîna xo, eleştirîyê xo bivîno yanî. Ez ney vaja, ez kek Sîdarî rê jî ez spasdarî kena, Mehmet Selîmî rê, kek Mehmet Selîmî rê jî, to rê jî, wa şewa şima pêrna weş bo, weş bo. Ma zaf zaf spas ken. Kek Selîm, kerem ke û ma biqedîne. Ma hûn bi 2 saet. Ya kek Seyîdxan. Kek Selîm, erê. Mi va, ti musade dana ez çîyo. Ya zaf kilm, çunkî hema bi 2 saet. Ya. Nika paradîgma. Seyîdxan, ez çira kota, ke veng mi yeno? Ewa, kek Sîdar yo qal vuno, bajê ti vaj ma qedinê. Nika paradîgma Ocalanî dewletî eynî ya. Ferq çin o yanî. Semedê aye, yanî menfaatê Kurdan na paradîgma de çin o. Ma gerek naye bizanim. Ma gerek na xeletîye, na îxanetîye, ma gerek vajim. Roj vajim, şew, roj şew ma gerek naye vajim. Eger heta na xeletîye, na îxanetîye rastî ortê Kurdan de berteref nêbo, şansê partîyanê bînan zêde çin yo. Belê. No jû, a duyem, yaw nînan hata nika 14, ya 14 serr o nî uca îqtîdar ê. Yaw nînan Amerîka ra çi waşt? Taway waşt? Amerîka jî vana. Vana şima ma ra taway nêwaşt baba. Şima pere guret. Şima bekçîtîya IŞİDî kerd. Şima nêva axa ma bindest a. Şima nêva ma federalî wazenê. Aha, naw îta keko. Peymanê 27, peymanê saet ramîye verda kek Sîdar. Pardon, 26ê Nîsane Qamişlî de konferans bî. Naw îta. Çi bî? Ame ca? Nêame ca. Ma gerde xetayê xo vajim, vajim. Ma xeta pêro mekim serê dewletê Amerîka û nêza Fransa û nêza Amerîka resmî Pentagon budçe dano to ya. Heta nika serba Kurdan ti yew çî nêwaşt ya. Belê. Ha serba ez rêna vana Kurdên welatperwer, mîletperwer, watanperwer nî gerek xo rê şemsîyeyê virazê, şemsîyeyê. Nî partî ke na xeta Ocalanî qebul nêkenê, gerek xo rê cephe virazê, şemsîyeyê virazê, babo ma pêro jî, ma her yo bibim têlê a şemsîye û kar û xebat bikim. Zaf zaf spas kena, bimanê weşîye de. Kek Selîm, yo di deqê ti vajo ma biqedî wa, 2 saet. Wele ma zaf kerd derg, zaf dergkerdiş holî ama ez kilm vacî. Çi yew wa xelet fehm nêbi, çiko kek Sîdarî va, yanî namê mi ra va, va kek Selîm ona vono, mi nêva, Amerîka va. Amerîka, CENTCOM, serok CENTCOM va, va ma heta pênî baş ma wenidarên. Va ma söz nêdo şima, ma söz nêdo şima ki ma şima dewlet virazî. Tabî to taway nêwaşt. Vindir, vindir, vindir. Tom Barrack eşkera va ki mi nêva. Yanî tu mir kin mal da va artık çiyê ma qediya va. IŞİD mücadele ortağı ma qediya û ortağı ma nika zî qediya. Mi nêva yanî Tom Barrack va. Tom Barrack Amerîka Trump temsîl keno, ey ra mi waşt ez inê raşt bikirî. Û yew zî a raştê, yanî merdim yo milet eşkena zaf, zaf, zaf mucadele zî bido, fedakarey zî bikiro û xeletîyê pîlon zî niko, reyna zî nînaya mana ke teber ra destek nîgero ser kuena. Yew wext seba Barzanî zî vatîyen, vatîyen Barzanî şi teslîm Amerîka bi. Öz eleştirî ey nidîya mesela. Yanî mîsalen, yanî Barzanî va wa qetlîam nêbo. Bi, yanî her wext, her konjektûr ki ey gore gê değerlendirmeyî bikirî. Ey ra ez vona ki merdim binê rasyonel bonyo meselo ra hinî hewl beno. Spas kena. Yanî ez bi nacîzane fikir xwu vaj, yanî ti eger mi pers bikerî, mi pers, şima ra pers kerd, yanî ez jî fikir xwu vacî, eger ti mi pers bikerî, 2011 ra Kurd uca de yo îtîfaq înan bibînî. Yanî Hewler de amê pîyayet, Doq de amê pîyayet, protokol viraştî. Eger ay protokol rîya ra bişînî, Kurd uca de bi îtîfaq yo quwetê Kurdan bibînî û zaf akerde heme dinya ra bivatenê ma otonomî an jî federasyon wazenî û ay ser bivindertayne û cografyayê Kurdîstan de bibînî, Kurdîstan qerre bikerdayne, yo hêzî pêşmerge ê Kurdan bibînî, belkî rewş bedilîyayne. Yanî şima ma behsê Amerîka kerd, Başûrê Kurdîstan de zî awat Bremer bi, yanî yo wazîfedarê Amerîka bi, ayî zî va ma Iraqo federal niwazenî, ma Iraqo unîter wazenî û va ma pêşmerge niwazenî. Kek Mesut Barzanî va pêşmerge maneno, xetê ma sor a û ma Iraqo federal wazenî, ma sera wirişt. Yanî mecbur Amerîka qebul kerd. Kek Sîdar, yanî bi heyecan vano, ama SGD bi xwu xwu ra hêzî Kurdan nêbî. Yanî hêzê demokratîkê Sûrîye bî. Yanî o xeletî uca ra dest pê kena. Yanî tamam, kek, özne, sê Kurd, sê quwetî Kurdan, sê özne nivêjey werte. Her tim va ma Sûrîya demokratîk wazên. Neyse, ma hen derg mekir. Bi 2 saet ez zaf zaf spas kena şima rê. Yanî na rêya pê ma riz no bi ders, belkî na rêya pê ma çer tên nê, di tên, hîrê tên program viraz, hêna baş o, çunkî zaf beno derg. Milet eciz bena, ama ma bi 2 saet. Belê, ez şima hemîyan rê zaf zaf spas kena. Yo bername weş bi, dewletî bi. Ona munaqaşey zaf zaf baş î, helbete kî. Fikirî cîya cîya, yanî qise bikirî, munaqaşa bikirî, helbete zaf zaf baş o. Şima temaşekerdanê erciyayî rê zaf zaf spas kena. Şima eger 2 saet ma goşdarî kenî, ma temaşe kenî, ma şima eciz kerdî, ma qusur mewanîyen. Embazanê teknîk rê Newroz û Ozan rê spas kena. Embazanê ke bi komentaranê xwu paşt da ma ci rê spas kena. Û ma wazenî şima ra rica kenî ke nê bernameyanan taqîb bikenê, qayîl bibenê, vila bikenê û abone bibenê ku ma nê bieşkinê bernameyan bidomnê, biramnê. Şandê şima weş bo, hema heta bername bîn, bimanê weşî de û bimanê weşî de, bimanê, şandê şima weş bo.